Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu zama banna kaina kwebe sabo sabo kai manna kwe tere ngai chefa kaina salatun tan nabi sallallahu alaihi wa sallam se na fu boro na wani sahabi jirmante albarkante di iri sallama noga assalamu alaikum wa sallam albarkante. Na'am. Salama zaman ngadi banna yekte gordo albarkante kuna cire cero bere ngona alamar bongo to ikpe masuru kama ka kotote se ka suru ke damboro ka de ma nzaka gbeitena ikpe be masuru kana na min ci gordo yo kuna nan takataka yo se ka bara ba kwete ya dani e kai be basin kurpai awi bate ambare foka kwe be mo janari gori na ikpe masuru ka te se ya da. Salama zaman yekte hal kazalika me ho ngona alamar kuna hukumsi yo ka gonna alakan na me ho to ikpe masuru ka maka ko ta sai insha Allah ya ka ga basin nga aji ladabi fo ya bar ladabi domin ga do fa ka ta kamsa idon cika me go na wai ladabi yo ka hima boro ma metanjiji ma gurje ka kulan nan la da ladabi yo di cika bine boron su badu me wani hamfani ka guna kuna na albarka bero ladabi bero ka guna kuna ka sai nan nabi sallallahu alaihi wasallam na ila karan na boron su badu ala sidin pe me ho mai ladabi yo di pe kulan nan la da ladabi go kulan na yo di nga nan hamfani ka guna me kuna madwara za la da yo kulpe madwara karko la har kamna au karko aljanna fu kamna ipe masurka ibeni ma dino kasur kanam hay kay bate kurpay aw hay kay baci ambara ka ko tere bayadanna de ngari bongo sabuna baci la da biyo kam bara me ho kuna mone la da biyo ka himayin kulanna deri me hoyo andor barkante kuna abarno la da fo chogo ka choro batla sino yin kulanna la nga fo choro kuna barno sunna mbarno mustahabba yani mbarno he foka hima mbamba ci boro kulanna la de wakayo ngwe ko bara tilasidi ngane sinte nga aci ido na sinte gordo fo kuna amai baya ka ngane pare tene wato ka amane fefe tene nga aci he ka kwe ci alaka kwe gona alaka na jingargu kulayo na jingargu de me hoyo magurje ka kula na jingargu de ka jingar zama kuna ko bara jinjire kuna asuyin ka asu kani borom me hoyo maci kani me hoyo sari karuka kani ko jibiri mo ce ko wazana mo wazana ko jingari mo kaniyo ana ce ka hima islama mate dumi me hoyo kuna lada bir no igare yani boroka na akwai zanyate borok zaka akwai zanyate magari ana citiki ka akwai bara wato ana cin mace ka a hun wajibi te domin ngari ce cika zama kuna jingar ba no telasi annabi sallallahu alaihi wasallam na sente hadisi tutuma kuna bar no telasi da ka bara telasi di banna magari mewa handu kan balado yo ton ka ton cere ga ngari bon aye ka zuruni domin jina zama kuna jingari na bar fo jingara fefeka gona abini ngaci wato zama kuna jingara baba gon lada waran ka cini ye lada waran ka cini ye no de boro jingari zama kuna ci fo hay kan bun hantun sena de mila jingari foron kuni magona lada fo de ngari fefe sinte ka gona mewa kuna binani ma aka ya aka lada wato ma aka bajina hantun boro se de ya lada be gona kuna ayma wato abara telasi boro ga mewa kuna magurje ka lada ka gurje na zama ka zama jingaro na wakati yo jingaro au matan ci jingaro go jingaro a wakati na zama kuna jinjiro kuna ikwa masuruka taisiya jangadi banna iba gari wakan ngana ce fa ka kula na jingara anam wato munafin sin mane sedo ba pe hunaga ngan do man de sallallahu alaihi wasallam ko ci hadis fo kuna ka waka sinka za leisha na asuba jingar zama kuna magara kwe bara wato munafici mane metanci seda gunaga munafici mane seda guna kuna to ipe masuru kana idan akwai kuna da magara sai boron magurje ka kula na jingar goyodi wakati na zama kuna na jinjire da ngadi banna kwe ne wato ladabi mane ka bara tilasi boroga kamba kokari ka hin ka me hosara au me ho zongani ngaya ci fo ngaya ci tangari ba don bara boro tangarno ba don bara boro tangarno ma suru me ho kuna cere handu jirmanteno ka ma kamna maci meho di kuna makeni au mazobu mwe tangar ka bongo godi ko kamna maci ngadi banna bara nkokoy wato meho handu man siriya makokoy asalama zama ko dia tangari ka sinni kabisa nga ci borom makoy tangari pega au matangara man nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam ko ci man kadwa alayya mutaammidan falyatabawwa maqadahu minan nar ni kan koy cefa ka tangara nga kon bi kan tangari ka tangari na wato nufi au nguri matangara nga me tangari ya makoy ma cefa kan nan godo ceji meten mangodo batu wato ni ne fokuna madankan wato madankan godo gum batu ne fokuna ipe masuruka ichiwo dia da ka koy bara se bon maguri ka doran tangari ma doran tangari domin annabi sallallahu alaihi wasallam ko ce wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaban dia da ka koy bara boro ntangari kacin ko gunaba manno ndema tangari. Wato ndimo tangare ce kan de batangare ba ci sabu fo ko sabu fo sika ba ndimo tangare ma tangare don se magare se ikpe ma ma han tun tangare ko kuna tangare ci fo ko dem be ka baro han tun tangare ci fo ko manin pe nangari ikpe ma suru kai kosu de ya yano pe ho tangare tutuma ka ci ngorno nga ci borom mo goro ndimo ba ma boro wi haru ma boro wi haru yo ma kan faji fo ka tangari boro ma hara kurpe o abara tangare tangare sin na cene tangare sin na iberi ikpe beri a hon tangare ikpe masuruka ichiwo ngadi jangari pene ya chi pene kone pene borma gurje ka morna kone de ma gono nga ifa chi kone nga chi maboro senita banna sawa he kan sin dia baraya awa na baraya aw sawa he kan sin dia abba awa suba yani ma senita banna barno kone ho he ka kuna ibe gonna dina me ho assembly no igoro assembly be ka igoro kone no igoro de ko masuruka ikosu de ma kuro da sun me ho sara adega zongani da yake ka sun mewa sara a ga zongani da ya boro he ka ban mewa sara wa ka ba zongani ma hane ka moruna ngadi ban nan nga ci anami mansi nga ci ma wa zaka pe na ne ka pe ho ka de ko nufi ma boro sara a gono no zunu bere ko na kan da bisa sallallahu alaihi wasallam na sinte a gono zunu bere ko na ka anan ma borno azaba sara go sukuna da ya pe masuru an so bara igbe na de a bara bordo nga te maguro mewa ko na mewa handu albarkante ko guri pe man siriya de mana a bara zangai no de mo ware pe man siriya de ya te nguro mewa ko ma dorani ka gurje ka ngadi keni ko kamna ko mare pega mewa hando mare barkan suru kan ka kuna de mana chal heri de ngadi banna yano pene de boro ma gurje mewa hando mare alamar kuna ka moru ne ka ko ci musique na musique écouter mewa hando barno kurancho hando da bara musique ya don barani wato he kan hanga dan na he kan kaza de mewa hando kam yani ban nan mofo man bon telasi he kan hin kan bon telasi mari nayo kan bon telasi hamiyo kan bon telasi maniyo na we boro kan bon telasi kada kan bon telasi bela ko be kan bon ho na gbe henno yano pene hin kan bon telasi demba na musique de hin kan bon telasi na musique de da boro ma gurje kan moro he fo sen fo ka de sin alaka na dini sen fo ka de sin alaka na ipe mane bada man ne kan morani akul pe bano min lahwil qawl akul pe bano senniyo wato lagwil lagu no be kadam musique fo won kan do ni mon sume kan ci afo won fasi kan sinon ci ni mon me hoyo kadu ka ci fo kan na azaka ko hanga dam ibe masuruka ibeni wa dino yano kwene ngadi banna borma gurje kan moru na sedan zuru ma moru na sedan zuru wato he kan na dia maci ni dia ndongo ni moje monate ya kuro barno he ka a me wasara sallama zama domin annabi sallallahu alaihi wasallam ko ci ka man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba ni ka mpe ci fa kan na sedan zuru nam ko me hoyo kwa wato ngan na ci bofo kan nam gbete na sedan zuru wato n zako ko zako pena ko zako kana ko kaza hay kan na dia maci ni ngano ni dia don mon moje na te ati da na ka pe baran hini kanam dia dem ba ma hane kan ma kan domin pe sin na bukata ma meho ma wato ngare ngari na yo nan hari na yo ngai pe sin na ba bukata de hayo no kam meho sara salama zama in sudan ka se ni chene no in sudan ka o no ka ebite ko goro ko ibon wi haru here ko tamai ko meho ipa masuruka ikoso de sahabi o ko ci Jabir na radiyallahu anhu ka o ko ci kaji de boro ho de boro na meho ngamba meho mo ko be manan hangamo hangama meho sukpe gor nun ka mbama sen brekete berente mamara hanga dabu nun kam mento ngan sen brekete to man hanga dabu kabisa aw den goro ngan te mabisa aw den nkano ngam ka goro ngam ma ton kabisa de yalo ko man mo cerma ido na seni goro fo kono man mo cerma he kana hima goro ma mo kanindi yalo ko en delle he kana hima ciyo suci he kana hima hunu boro me kuna masuga ci il faut a hina hima hunu boro me kuna za he ka de bara alfasiano seni berkete no awa bar tangarno suna me maci de yano ko en he ka ko gonna la kan nan goro ko sino sugun cuta me kuna so kan cuta me kuna zawam nan delle no awul nan kan meno de ya ci de ngadi masuka nam ka mane me fere hanu nan me ho hanu ma chafo subhanallah nga ci fo ai bi mana hanu kan nan me ho he kan ba non sini de den ka me ho ko kan ba non sini da ka bara de hasara ka ko domin in ka hunu in ka ci ba fo kana me ho na hunu na me ho za me ho di wato me ho di ko na hunu na fa sede si here na harzo annabi sallallahu alaihi wasallam sai tarika masu da mukuna da salama zamai bace fa kai kene ikka masuru kana kene kai sin maka koto maguna kuna kasuru kana he kai bace kuran bar he ka a hanfani subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.